Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arifa, ehón Ar Vision hóboror surhí. Omaincór mara maijjé Rohingya refuji ekzonoré Jammut rehái no fa gurafan adde maifuain. Ludengot hámla gorí oulzol tulibar mouka tuwar Napurar gáñthir BGP ókkole. Rohingya ókkole lagedde e dur hána zuhar goríballa gorédde kucícor címa nái Mongdot. NGO ókkolor modot faileyó fanir harsáli óiye Poktor Anarai Rohingya IDP kempot. Song bazarot tabbere maribar dok diye hoi ekzonoré dóri mari lac banaiye militariye. Bidecor hóboror surhí. G7 foreign minister ókkolor mitingore zafai felaiye Siriyar hotá. Doin Sudanot larait mara giyé am manúic. Am rai saibar bút hañsé aiccé Turkit. Libiyar baáre Rom doriyat basai luwa giyé 230 zon refujire. Amerikai nac gorí diyé fañs borator ek borat Siriyar plen. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Indiyar Jammu Bhagwati Nagorot toitta bocoti goredde 10 femili Rohingya refujir uore gelde hailla dinor 2 bazedde woktot mukot hoor bainda 30 zon foijjonto osinno maincé asimbit hámla gorí kempot oin dórai di baade omaincór mara maijjé zere gurafan ar marifan loi udda 30 zon foijjonto maincóre omaincór maramari gail goijjé buli sukor fani feladde refuji ókkole hoiyé. Hámla goijjé de zalem ókkole kempot oin dórai di maincóre maradóra gorí baadeyó ítarar kúno furanor zoriya refuji ókkole salai amodoni gorí fet faledde rikcá ar ven gariyó furai di felaiyé buli Nakorsiran sukor fani óiye de 35 bosóijja refuji Nur Muhammode hoiyé. Hámla soladde woktot refuji ókkole fulicor hañsé riport goijjíl, lekin fulic ókkole hámla goróiya ókkol dái zonor baade aiccé. Ar mamlagan Dillir UNHCR or ofisot zanaiyé. Gelde 9 tarík házinna 4:30 baze Napurar BGP r gáñthir Nemnubu ar híbar sáti dui zon fulic ókkole yuniform sára fiskol loi Ludengor Sinnogot goille. Yar baade farar maincóre lorai lorai tin for guli maijjé, lekin manúic ókkol dái zonor zoriya honíkkiye mara giyé ya gail óiye de nái. Morotfuain ókkolore farattú lorai di baade gór ekkanot goli maifua ekzonor golar ar hanor cúna hári lorar maifua íba uzor di uiththé. Uzor fúni sairó dhakor maifuain ókkol ouzai aiccérar BGP ókkole górottú neli giyé goi. Yar baade farar duan ekkanot boi tákkil de 22 bosóijja Nur Kobir bin Acrof Alire dóri bidecót hóbor dede mubail faiyé hoi noiya elzam lagai Napurar BGP r gáñthi loi giyé goi, zare 3,50,000 tiañ loi baade eri diyé buli sukdaha goba ekzone hoiyé. Napurar BGP r gáñthi Nemrumu ar sáti fulic ókkole yuniform sára farat goli olfatari guli gorer ar maifuaindóre át lagar. Ze bura hórkot loi Rohingya ókkolor utalai di oulzol tulibar mouka tuwar buli farattú murubbi ekzone hoiyé. Gelde bosór Oktoborot Bormar Amon Force ókkole ektorfiya hámla gorí baade Mongdor Rohingya ókkolore alzal gorí ar lorasora goitté noder buli ekzon elakar murubbiye hoiyé. NVC kard nolodde híyanolla honó Rohingya zailla ókkolore hál doriyat lamito noder ar ham gorí háde maincóre ek zagattú arek zagat, ek farattú arek farat lorasora gorí ham goitté noder de étolla ódor biyót kucíc gorar baadeyó femilit lagedde hé dur hána zugar goróngan muckil óiye. Ziyánor zoriya manúic ókkol dinottú din hána fani sára aramiyot adde takot hárai felar buli elakar manúic ókkole hoiyé. Proctor Inner Line Rohingya IDP kempot NGO ókkole ze modot ókkol gorér, híinor beca beci cúkuriya zanaiyé refuji ókkole. Lekin NGO ókkole aikkafottú faní aní botol loi loi zon foti fañs botol faní dedde híin no kuladde híanolla uzu kalan goitté ar bare góre zaite beci duk far buli kempor maincé hoiyé. Inner Line IDP kempor fanír harsaligan dur goríbolla dec bidecot asé de Rohingya murubbi adde foicála ókkolor hañsé kempor torfóttu modotor aros gorér. Busidong Tong Bazar 552 nombor military teremot tabbigiri gorédde Emmai farar 8 nombor rekba 33 bosóijja tabbe ekzonore teremot raitta aza gorédde woktot Filharir farar maincé maribólla dok diyé hoi military re noiya bisar diyé. Mamla híyan loi 8 tarikot tabbir halato bái ziba Tong Bazar iskulor kerani Hala Miyar fua híbare dóri military ókkole der din foijjonto omaincór maramari lac gorí bade 15 lak tiya foijjonto military re diya foribó hoi ma bafor átot gosái diyé. Zibare elac goríbolla Busidong hospitalot loi zabar bondobos gorér buli farattú ekzone hoiyé. Bidecor hóbor. G7 foreign minister ókkolor mitingot Siriyar hotá zoruri ejendar bútore accíl, zentú Raciyare Siriyattú dure tákibolla hóbor dito sar. UKr foreign secretary Bashar al Asadore 20 taikke ar Raciyare 20 híba faledde híyanot hákikot ankorib muntu anibó buli hoiyé. G7 dec ókkol Italyr Lecor mazé dola óiye zere Siriyar gesor hamla mitingor zoruri ejendar bútore. Hailla Doin Sudanor cóor Wotot hókumot adde bagir lorait 16 zon am manúic mara giyé buli UNor cánti sóloiya ókkole hoiyé. Hókumotor force ókkole són dóri táki hamla goijjé de héntu horahori ói am manúic ókkol nicana boinné. President Salva adde Riek Macharor mazé poweror haraharittú 2013 loti kúni maramari uiththé. Ziyánor notijat házar házar manúic mara zai, 3.5 miliyon manúic begór óiye. 16 Eprilot Turkir bót doiya ókkol Turkir bótor morkos ókkolot bót dibolla zaibó, ze bótot ainda keéngorí Turkir hókumotore gorá zaibó de híyanor amrai zana zaibó. Amrai motafek decór dosturoré bodola zaibó, ziyánor zoriya decór rajnitir nezam bodolibó ar raza bonedde híbattú bec kessú ham goríbar hók bonibó. Dostur bodolonor hotágan President Erdogane tuillíl, ziyánore faisala goríbolla am maincór rayor zorurot óiye, táki demokresir usúlore nosúe. Libiyar kulor bar kule Rom doriyat 230 zon refujire Spenor modot ejensi uggúaye basai loiye. Refujigún hémayat tuáibolla Afrikattú Yurupot faraibólla kucícot accíl. 30,000 dukkíta manúic Misir, Libiya adde Turkittú Yurupot faraiyé buli IOM e riport goijjé. USA Siriyat hámla goijjé de héçe Siriyar larar plenor fañs barator ek barat borbad gorí felaiyé buli Pentagonor chief James Mattis e boyan diyé. Ziyánor zoriya Siriyare luksan óiye de híin fitino zuraite muckil asé. Amerikaye zodi ainda Siriyar uore hámla goríle, Iran, Raciya adde Lebanonor Hizbullaye hátiyar loi juab dibo buli hoi dok diyé. Amerikaye Siriyar uore hát tulibolla Asador ges hámlare wajá deháiye de híyan elakat théng golai dibolla golot bota deháiye buli Press TV ttu leikké. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.